Ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bebon lok, 22 tarigot September majot Allyang Production se YouTube channel-ot Dur Agajot nange ekko gan release oi. Se ganno mui siyong, mui mone gorong tumi siyo bul. Ar by chance jani no sode oi, ei video bo description-ot mui se ganno link-an di dongor, simi jene je daba daba jene je sogoi, aro support gocchogoi. Ganno sangadik gurine dol oye. Te sek gulunge ei ganot contribution-o manjo nanganiyo ekkena judo judo age, ar gannoyo ekkena judo rongor, ar sangadik gurine dol oye. Te credentials age hoi dong mui, bego patte do hoi dong mui ganno honna giye. Ganno giyonne olode Dangu Tupon Chakma aro Dangubi Tuhina Chakma. Te tumi hobor pode Dangu Tupon Chakma te dol dol gan gai Mizoramottun, aro Dangubi Tuhina Chakma te olode Tripurattun, te dol dol gan gai. Te tare mui mane bhaggoban, tare mui interview loi piyong. Se interview video bo jani tomar interest tumi sebatte oi, ar mui tomare interest no theleyo tomare mui hujuli gurim sogoi, karon tar sana dorkar amar mane celebrity sanye mane gom singer, se video description-ot ta interview link-ano di dongor, tumi siyano siyogoi. Tar poredi ganno likke de olode Dangu Umacharan Chakma, aro coincidentally producer buyo te Dangu Umacharan Chakma. Te hintu channel owner bo olode do Dangubi Joya Chakma, aro iyot direction-o te de mane Dangubi Joya Chakma. Ar tumi se video ganno sele hobor peba, sangadik gurinei dol oye direction, choreography. Te jara casting gocchon, tarayo mane no segera, Dangu Bernard Chakma aro Dangubi Rimjim Chakma. Te camera gocchon Dangu Mrinal Chakma aro Dangu Kero Chakma. Ta sangadik gurinei tara dole gurinei videography gocchon. Te music-an sangadik gurinei dol piyong mui. Mor puro sit gile mane ojorede hobar ekto oi. Te siyo first time mui sunongor, nangan olode Jinjit. Age pije hissu nei ar mane Jinjit lega age. Te jai hok Jinjit, te Chakma na Bangal te je hodo sat sangadik gurinei dol oye ta music-an puro hobar nei. Ekdom baji robo, aro beat-to jikkuri tung tung guri eje, tar poredi drone shot-to je mono shot-an lon, mono tarengot to tullon, siyani bari gom lakke, puro hobar nei. Overall ei ganno contribution hintu sangadik gurinei dol oye, sangadik guri tomare mui hujuli gurim, daba daba sogoi, aro support gocchogoi. Ganno theme-an olode romantic, slow gan, aste gurinei oi, aro slow gan, te tumi hobor pode Dangubi Tuhina Chakma ganon siyen ekkena dole on, mane music-an dol oye, composition dol oye, scenery-an dol oye, acting-ani dol oye, ganno start obo yo mane ekkan tongorot mane Dangubi iye gore mane hi hoide soldier-edi ai siyot aro tara somajjun ejon, tar poredi se hoda hoye tara mane jumot jan, te jumot jare se tara tinjon mile tinjon, morot tinjon, mane jumo dress pinonni ai, mane hajonotte mostly ami Chakma-une prefer guri de dhup dress, te sikkun nejan, te je sindire se mane ekkan scene-ot age mane pani hoja jai. All these things bekkani hoide mono tarengot, se mono se scenery mane ojol ojol dhan bui, el el dhan bui, siyani bahut gom lakke, puro hobar nei. Sindire-o dekkong mui, mamara bana sindire obo. Tar poredi aro ekkan scene agede olode ekdom literally jar sanne lage mane. Discovery Channel-ot se jar mane ekka hugo hugo se gurinei, se meg obo na hugo obo, se ekka ekka huluk huluk se guri lagede ai, se scenery-an pije background-an siyen sangadik gurinei dol oye, jarot mane shooting gottonde sanne dol oye. Tar poredi tara dress-aniyo gom lakke, ekkan costume mane mirebo lamba frock de siyano bahut gom lakke. Overall tara acting, tara mane actor, actress, siyani bekkani mane gom oye de ai, bekkani mui tomare bujei nw parongor, sonette tumi nije sogoi, bari gom lakke. Overall iyani hom mane sit gile mane jore nejai. Te bhei bon lok, icche video bo iddur, jani gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba ei video bo. Ar jodi first time icche dia channel-ot duye gurinei hujuli gurim, channel ekka subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, se kom bocchona gome thago, bye bye, take care.